Margarì, ti vogliu cunfissà calcosa ch'aghju nantu à u me core. Cosa ti piglia di notte? Una faccia bianca, o cosa t'hai? T'hai un attaccu? Cosa ci hè? Dimmi. Stammi vicinu, ùn ti n'andà. È sò quì accantu à tè, ùn aghju da andà eiu. Ti tengu caru. È sò ch'anch'eiu ti tengu caru, me zitedda, eiu. Sò chì ùn senti cum'ellu trema lu me core. È à mè, ma s'è tù cuntinui à tremà un fractus, mì. Da parechji anni sì cara à mè, la perla rara. È a sò, figliulè, cù tutti i cicculatti chì t'aghju dati, oh. Senza tè. Caccia calcosa, oh. Bramu di more. Bramu di more, oh, figliulè, oh, cosa conti quì, oh? Sì scemu chì? È à mè ind'a Quarantina Suprana à casu, cosa conti? Oh, ma quì sì in traccia di... Cumu? Bè, guarda chì pueta, cusì rumanticu. Chì capelli sciolti, t'aghju u me coccu, aiò. È i foli, sì tù chì sì in traccia di cuntammi i foli quì, aiò, aiò, ùn mi monta micca a sega à mè, capitu, tù? Aiò, cosa ti piglia? Oh, ma sì in traccia di cantà mi un serenatu quì, oh. Sò micca una cucara, oh, figliulè, oh. Aspetta, aiò, oh, trovati qualchì sia da fà, oh. Sò vechja eiu, eh. Ùn possu rispirà l'aria chì tù rispiri. È allora pigliati una buttiglia d'ossigenu, cusì almenu. Senza tremà di passione, quandu entru. Oh, quant'à mè hè persu u ciarbellu, eh. È di suspiri. Mamma, di suspiri, oh, ma cosa ti piglia, oh, mi stai tracci... Mira, hè una vampata di calda, mamma mia. Oh, sè Marisa, figliulè, oh, ti vesti più una vechja, aiò. Eh? È sò fresca, sò fresca. Chì ci hè qualcosa, chì aghju appena secca anch'eiu, eh. Oh, figliulè, ma quant'à mè hè persu u capu, eh. A rosa. À mè, à tinti è fracchi, chì bella secca a rosa, oh, tontu, eh. È cosa da nasce? Hè morta a mia, oh. Aiò, aiò, ùn dì micca tonti, oh, oh. Cusì scemu, m'hai datu una vampata di caldu, ma fottitela chì mi ne pigliu una cucara à mè dopu, ah. Fottimi u cane da quì, oh, Maronna cara.